بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца, المد اللازم бохуш долу дакъа дуьйцур ду вай муд луучех, аз узуш дешарех. هو أن يأتي, и маддул лазим бохург хӀун ду? هو أن يأتي بعد حرف المد. Аз узуш доьшучу элпан тӀехьа дара ду хьуна حرف ساكن, сукунин элп, сукунин аслиин, шен бух чохь долуш долу, аслангахь долуш долу сукун, тӀедеана а доцуш. Шен чохь, даш чохь ду и сукун. أو حرف مشدد, я ташдидин элп дара ду хьуна боху. Аз узуш долу элп ду цунна тӀехьа. وينقسم إلى قسمين, и шин декъе декъало хьуна боху тӀаккха и маддул лазим. كلمي ду, وحرفي ду. Даш чохь дерг ду, элпан чохь дерг ду бохург ду иза. وكل من الكلمي, оцу хӀоранах боху, оцу даш чохь долчунах, والحرفي, хьарфи, калими долчу, элпан чохь долчунах, оцу маддах, и ши мад, ينقسم إلى قسمين, и ши шин декъе декъало хьуна, ши дакъа. مثقل ومخفف аьлла. ЧӀагӀдинарг, дайдинарг. ЧӀагӀдинарг ташдидинарг ду, мухаффаф дайдинарг ду. ХӀинца и хӀора ша-ша дуьйцур ду вай. Ша-ша даьккхина. المد اللازم الكلمي المثقل. Маддул лазим, ца долуш долу аз узор, الكلمي даш чохь долуш, المثقل чӀагӀдина долуш, и ташдидина долуш. И хӀун бохург ду? هو أن يأتي بعد حرف المد. Оцу узуш долу элпан тӀехьа, хьарфан тӀехьа дара ду хьуна боху, حرف مشدد, чӀагӀдина долу элп. Ай шен тӀехь ташдид долуш. ويمد ست حركات لزوما, ца узу ца долуш ялх хьарф барамехь узу до иза. ولا يجوز قصره, и даста ца мега хьуна боху цо. Юкъахуьн башло ялх хьарф барамехь, хьарф барамехь лаахь ца лаахь узу дезаш ду, хӀара маддул лазим дуй, шен массо а дакъош санна. ТӀаккха мисал оцун мисал хӀун ду? دابة бохург ду, صاخة ду, حاقة ду, ضالين ду, ولا الضالين бохучохь. دابة аьлча а меттигахь а, вай а, цигахь алиф ду, меттахь ду دابة, окху меттахь алиф узуш долу элп ду иза. Цу тӀехьа цхьана даш чохь ташдид деана, элпан тӀехьа ташдид деана. Вай шуна? Это ташдид ю. Цундела узу доккхо ялх хьарф барамехь. Цунах المد اللازم كلمي مثقل олу. Ташдид деана дела цигахь. ТӀаккха меттигахь صاخة ду, хьажа صاخة алиф деана, узуш элп, хьажа тӀехьа цхьа сиза хуьлуш цу тӀехьа иштта. Цу тӀехьа долу элпана صاخة ха тӀехь ташдид деана, цундела вай ялх хьарф барамехь узу доккху. Иштта حاقة ضالين ду. ХӀинца دابة бохучу دابة аьлла узу доккху иза. صاخة бохучохь صاخة, иза узу до. حاقة узу до. الحاقة ما الحاقة аьлла. Цул тӀаьхьа ضالين бохучохь, суратул Фатихьа тӀехь. ولا الضالين аьлла, иза узу. Хьай, алиф лам, это ولا الضالين бохучохь, это ضالين бохучохь, алиф ду, узуш элп ду, цу тӀехьа лам бу, аз лам тӀехь ташдид деана, цундела вай иза, и цхьана даш чохь а ду, цундела вай иза ялх хьарф барамехь узу до. И цхьа дакъа дара. ХӀинца а хӀара калими дара, мусаккъал дара. ХӀинца الكلمي مخفف ду. المد اللازم الكلمي مخفف. Иза а маддул лазим калими даш чохь долуш, мухаффаф дайдина долуш. Ай сукун дина бохург ду, ташдид дац кхузигахь. هو أن يأتي بعد حرف المد. Оцу хьарфил маддан тӀехьа дара ду хьуна боху حرف ساكن, сукун дина элп. Сукун аслиин, шен аслангахь бух чохь долуш сукун. ТӀедеана доцуш. ولا يوجد في القرآن, Къуръан тӀехь дац хьуна боху, каруш дац, على قراءة حفص, къираатехь а, إلا في آيتي يونس. Оцу а Юнус, сурат Юнус дуй, цу чохь шина аят чохь бен и деана дац хьуна боху Къуръан тӀехь. وهما, и ши аят, хӀун ши аят ду аьлча, дера ду а меттигахь долу: الآن وقد كنتم аьлли, шолгӀаниг а: الآن وقد عصيت аьлла, шина аят чохь деана, сурат Юнус дуй, цуьнан шина аят чохь. 51-гӀа аят тӀехь деана хьуна иза, الآن боху. 91-гӀа аят тӀехь деана хьуна иза, الآن. И الآن боху цхьа дош ду-кх иза, и хиъчарна шуна иза. И الآن боху, и цхьа дош ду, цу чохь ду и сукун. Алиф ду а меттехь узу, а, хьала узу ду, а, лам бу. Оцу лам тӀехь а сукун ду-кх. И ду-кх иза. И хиъчарна. ويمد ست حركات لزوما, иза а ца узуш ца долуш а, ялх хьарф барамехь узуш ду хьуна боху цо. А меттехь الآن и, хӀара и, а меттехь الآن и, иза ду шуна. Хьалаьцна ца гӀалгӀа сар. Цундела и шиъ шуна хиъча, и цхьаъ шуна хиъчарна а, и цхьаъ Къуръан тӀехь Юнус сурат доьшуш хенахь бен хир а дац иза. Иза а цунах хӀун олу, المد اللازم الكلمي مخفف олу цунах. И хиъна вайна. ХӀинца, ХӀинца и дуьххьара дакъа дара, калими, шина декъе декъалуш дара, иза хӀинца хьарфи ду, المد اللازم الحرفي ду. Иза а шина декъе декъало. Хьарфи мухаффаф ду, хьарфи мусаккъал ду вай ма хаьа, и шиъ ду. Хьарфи мухаффафи, хьарфи мусаккъали. Иштта а ташдид йолуш ду, ташдид йолуш ду. Делахь дара хӀара элпаш чохь хуьлуш ду хӀара. Къуръан дӀадолалуш заманчохь дуй, Къуръан сураташ дӀадолалуш хенахь, юьхьанца бен хуьлуш а дац шуна, элпаш чохь хуьлу хӀара, элпаш дуй оцу чохь. ТӀаккха хӀинца кхо дуьйцур ду мухаффаф, дуьххьара мухаффаф дуьйцу кхо. يكون боху цо المد اللازم الحرفي, и элпан чохь долуш маддул лазим, ца вуза ца долуш мад, вузор, يكون على ثلاثة أحرف, кхаа элп тӀехь хуьлу хьуна боху. Цхьа элп ду, и хьадеш кхо элп хуьлу цунах. أوسطها юккъера элп, حرف مد, иза а узуш элп ду боху, ساكن, ша сукун йина долуш. وآخرها, шен чаккхенехь дерг, йистехь дерг, حرف, хьарф ду и боху, милла хьарф хила йиш ю цигахь. وليس همزة, амма хӀамза хила йиш яц. ХӀамза хилча маддул муттасил хуьлу цунах. Цундела хӀамза хила йиш яц. ويسمى, цуьнан цӀе йоккху مد لازم حرفي, مد لازم حرفي مخفف олу цӀе йоккху цунах, хӀокху долу вай дийцина долчунах. ХӀинца ша сукун элп деана, хьадеш кхо элп хуьлу цунах, юккъерниг хьарф мад ду. Йистехь дерг а сукун йина элп ду-кх. Амма ташдид дац. Цунах хьарфи мухаффаф олу. المد اللازم حرفي مخفف. وأما المثقل, أما المد اللازم حرفي مثقل боху цо. فيكون, и хуьлу хьуна, على ثلاثة أحرف, кхаа элп тӀехь хуьлу иза, أوسطها, шен юккъерниг حرف مد долуш, хьарф мад долуш, وآخرها, шен йистехь дерг حرف مشدد, ташдид дина элп ду хьуна боху, йистехь дерг. Меттехь. Хьарф мушаддад ташдид дина ду боху хӀара. ولا يوجد بنوعيه, шен шина декъанца дац хьуна боху иза а, مد لازم حرفي مخفف مثقل ду, и шиъ дац хьуна боху шина декъанца, إلا في أحرف فواتح السور, и сураташ дӀадолалуш заманчохь юьхьанца бен, оцу элпашкахь бен хуьлуш а дац хьуна боху иза. وقد جمعت, и гулдина боху في قولك, хьан дашна чохь, نقص عسلكم бохуш даш дуй, عسلكم боху, оцу дашна чохь гулдина уьш. إلا حرف العين, хьарф Ӏайн доцург. Ӏайн дуй, иза цу юкъе лорур дац боху. ХӀунда лорур дац аьлча, Ӏайн боху, иза мадду лин долу дела, Ӏайн аьлча, цигахь а, فإنه يخالف القاعدة, шен бакъонан хилпало еш ду и боху. Правило ю цуьнан, بفتح أوله, шен хьалхарчуьнца фатхь дина хиларца, фатхь дина хиларца. والذي يمد مد اللين, мадду лин дарий вай хьалдийцина долу а, оцу тӀехь а, мадду лин ва оцу тӀехь а, والذي يمد, ша узадеш долу а, мадду лин санна, мадду лин санна узадо и боху. ХӀунда узадо аьлча, Ӏайн аьлча, Ӏайн аьлча, Ӏай, яй, нун ду, оцу я тӀехь сукун ду, хьалхара Ӏайн тӀехь фатхьа ду. Фатхьа хилча, соцуш хилча заманчохь вай а, иза а, ши хьарк барамехь узадо, диъ хьарк барамехь узадо, ялх хьарк барамехь узадо. ТӀаккха хорш ца уза, ца долуш ялх хьарк барамехь уза дезаш ма ду хӀара элп ша деш, амма бакъду иза хьайна шиъ, диъ, ялх уза мега хьан. Мадду лин, оцу мад, оцу бакъонна тӀе а тевжина. Мисал вайн цкъа мисал далош ву иза. Алиф, лам, мим ду-кх. Алиф, лам, мим кхо элп ду. ХӀара суратул Бакъара тӀехь ду, Али Имран тӀехь ду, Къуръан тӀехь ду-кх иза, маситтанахь ду-кх иза, дӀадолалуш. ТӀаккха وتلفظ, и доьшу хьуна боху, алиф, лам, мим. Гой шуна иза? Алиф аьлла цхьа хьадосту иза? Алиф, цхьа алиф хьадеш, алифун хуьлу, ламун хуьлу, мимун хуьлу. ТӀаккха доьшу хьан лам аьлча, гой шуна, лай, алифи, мими, ташдид ю. Ташдид хилча, кхо элп хуьлу-кх иза, тӀаккха кхо элп хилча, тӀаккха вай иза المد اللازم الحرفي مثقل хуьлу ташдид долу дела. Мим аьлча, сукун дина мим ду тӀехь. Я хьадеш, юкъа я ду, хьарф мад ду иза. Иза المد اللازم حرفي مخفف хуьлу цунах. Иштта дӀадоьшу, муха доьшу вай иза? Алиф, лам, мим аьлла, узадо-кх иза. Иштта доьшу. Иза ду. فمد اللام боху цо, оцу лам озор а, مد لازم حرفي مثقل ду, вай ма-аллара, лам аьлча. ومد الميم боху тӀехь долу мим, مد لازم حرفي مخفف ду, мим боху. لأنه хӀунда ду аьлча, لأنه долу дела а, أتى بعد اللام, оцу лам тӀехь деана, حرف مشدد. Ташдид дина элп деана мим тӀехь. Цундела иза хьарфи мусаккъал олу, وبعد الميم тӀехь деана, мим бохучун тӀехь деана, حرف ساكن, сукун дина элп деана. Цундела цунах хьарфи мухаффаф олу. وكلاهما, и шиъ боху, يمد ست حركات, ялх хьарф барамехь озадо и боху, لزوما, ца озийта ца долуш. Иштта озадеш ду иза. Амма лахахь а масалш ду. ХӀинца мисал, меттахь, мисал кху, نقص عسلكم бохуш элпаш дара вай лакхахь хила долу. Иштта хьадаьстина цо хӀинца. Нун ша цхьа нун хилча хьадеш, нун, наи, вави, нун ма хуьлу цигахь, кхо элп хуьлу, юкъахь вав а гой хьуна. Иза а хьарфу мад узуш элп ду, тӀехьа хӀамза а дац, цундела вай иза ялх хьарф барам узу деза. Нун аьлла узу ду хьан иза. Иштта хӀорш а узу ду хьан, иштта ялх хьарф барам. ХӀара Ӏайн хьайна лаахь шиъ, диъ, ялх узу ду хьан, хӀунда мадду лин долу дела иза. Иштта а иза ду. ТӀаккха а Къуръан тӀехь а, масала, вай хьаэцча, Къуръан тӀехь меттигехь, хьажал, цхьа масал далла лаьа шуна суна кхузахь, шуна гайта. Хьажал, и меттехь хьа-мим гой шуна? И меттехь хьа-мим ду. Сурат Духан тӀехь. ХӀара хьа-мимаш дукха догӀу. ХӀинца мим, хьа, хьадешча, хьа аьлча, хьаи алифи хеза хьуна, тӀаккха и мадду тӀабиӀи ю. Мим аьлча, хьажал, ма ду, и хьадешча мим аьлча, майи, яи мим ма хеза хьуна. Цундела иштта хьажал тӀехь и волни сеттана хӀума йолуш ду шуна и мад. И санна элпаш юьхьанца сураташ дӀадолуш хуьлу шуна иза. ТӀаккха муха дуьйцур ду хьуна иза? Хьа-мим аьлла, узу боху кхаьа уьш. И элпаш узу дезаш ду. Иштта кхечанхьа догӀур ду. ХӀокху Суратул Бакъарат тӀехь, Сурат Бакъара. Хьажал? Сурат Бакъара метте алиф лам мим гой шуна? ХӀара ду шуна иза. Алиф лам мим. Гой шуна, лам тӀехь иза сеттана сиз ду. Иштта. Иштта метте тӀехь долу сиз гой шуна? Иза мим тӀехь ду. Иштта билгалдаьлла хуьлу шуна Къуръан тӀехь. Иштта сизнаш хилча алиф ду, лам ду, мим ду. Алиф аьлла а, цигахь а, алифун аьлча хьадешшахь. Алиф ду, лам ду, мим, цу юкъахь цхьа а мад хьарф дац. Лам хьадешша, ла аьлча, алиф, ламун аьлча. Юкъахь алиф ма ду, вай хьуьлла дайца ма дийцара. Цундела и узу ду вай. Лам олу узу ду вай. Мим а узу ду вай. Иштта мим олу иза узу ду вай. И ду-кх. Алиф лам мим олу иштта узу дезаш ду-кх иза. Цунах аца. Иза юьхьанца бен Къуръан тӀехь, аса ма-аллара, Къуръан сураташ тӀехь юьхьанца бен хӀара хуьлуш дац шуна иза мад. Иза меттехь а, аса а, кехат тӀехь, жима шуна цхьа, шуна сурт даккха а гайта, хӀара йиллина шуна а, шуна атта хилийта цхьа, хьажал иштта цхьа. Масала, Ижла меттигехь. Гой шуна, маддул лазим а меттехь. Маддул лазим аьлла иштта ду, шина декъе декъало хьай, калими ду, хьарфи ду. ТӀаккха и калими, хьарфи шина декъе декъало. Хьажал, а меттехь. Калими хьажал, ал-мусаккъал ду, ал-мухаффаф ду. Церан масал, хӀокхуза мисал, мусаккъал чӀагӀдинчун, валаддаллин аьлла масал далийна шуна аса. Ал-мухаффафи, ал-ан аьлла масал далийна, цхьаъ бен дац цуьнан. Иза сурат Юнус тӀехь ду элира, шина аят чохь. ТӀаккха хӀара хьарфи иштта ду. Хьарфи мусаккъал ду, мухаффаф ду. Алиф лам мим масал далийна. Алиф лам чохь, мим бохучохь шина масал ду. Лам бохучохь мусаккъал ду, мим бохучохь мухаффаф ду. ТӀаккха накъуса Ӏасалукум боху дош дуй, хӀокху чохь а ду шуна уьш, хьалха ма дийццара вай а. Ӏайн доцург, Ӏайн а мад лин ду вай. Кхидерг хӀара элпаш, иштта и элпаш Къуръан тӀехь сураташ дӀадолуш догӀу, уьш а тӀаккха узур ду-кх уьш ялх хьарф барамехь. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.